Тани та местысь ӧдъя маршрут по следам алангасаров. Тӥни со пала кутске экскурсиямы. Со пала мынэ быдэс группа. Маршрут кутске тани та местысь, малы ке шуоно та сылэ возвышенность вылын. И легендая, татын мынӥзы алангасаръёс. Роман Главатских выль маршрутэз возьматэ. Сое со школаысь эшъёсыныз малпаз. Маршрут вордскем Бадӟым Зетым гуртысеныз кутске. Инты огшоры быръемын ӧй вал. Калык верамъя, чапак татӥ кема дауръёс талэсь азьло алангасаръёс ортчиллям. Вань сыӵе легенда алангасаръёс сярысь. Соос улӥзы Удмуртиын, лыктӥзы пичи адямиос, соос кышказы соослэсь. И соос, ку соос кошкизы, соослэн пытьыос кытын кылизы, отын, тани, Дэбес ёрос, Шаркан ёрос, отын кылизы бадӟым возвышенностьёс. Вот соосты малпало, то что соос соослэн пытьыослэсь кылизы. Нош та покчиос одӥг интыын пукыны уг чидало. Соос гужем ӵоже трос интыосы вуылӥзы, пӧртэм гуртъёслэн историеныз но улонэныз тодматскизы. Бадӟым Зетым школаын бадӟым саклык висъяське шаертодон удыслы. Школалэн луонлыкез но пиналъёслэн мылкыдзы бадӟым ужез вормыны сётэ. Мон малпай турмаршрутэз вот Кезки районэ. Малы ке шуоно, мыным туж ик потэ сое учкыны. Отын трос интересноез вань. Мыным туж кельше ветлыны. Тросэ тодӥсько, тазалык но умойгес луэ. Азьланяз школаын дышетскисьёс выль маршрутъёс бордын ужалозы. Малпанъёссы бадӟымесь, вуоно гужеме ини соос пыжъёсын шур тулкымъёстӥ ортчозы. Учатся туристскому быту. Как развести костёр, заготовить дрова, сварить кашу. Пусть она первый раз у них пригорит, ничего страшного. Зато котелок отмываем потом всей командой, всей группой. Всё равно они потом приходят в школу и смотришь, группа в поход ходила, они потом кучкуются. У них всё время какие-то общие темы. Туризм маршрутъёсты кылдытон шаертодонэн тунсыкъяськон дырез умой ортчытон понна гинэ уг радъяськы. Бадӟым Зетым школаысь пиналъёс туэ бадӟым уж борды кутскизы. Соос Чупчи шур котырысь будосъёсты эскерыны малпало. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.